Үтүө күн буолуохтун, күндү саҕам дьоно. Баһааскыттан ылата мин балайдаҕын элбэх сири кэрийэн, дьону-сэргэни көрөн, эҥин ыырдарынан тэлэһийэн, сылдьан эрэн санаабыт санаабын, толкуйдаабыт толкуйдарбын түмэ тутан үллэстээри Бу аныгы тэрилгэ тиһэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдээри бүгүн сананным. Киһи ыраата сылдьан дойдутун сураҕын сураһара, сэргиирэ элбиир. Чугастык ылынаҕын туох буоларын уонна атын дьону кытта алтыһа сылдьар буоллаҥҥын онно тэҥнээн көрөҕүн. Бу сылдьаммын сүрдээҕин киэн туттабын эр дьон саха сиригэр уһуктан эрэллэринэн. Уһуктан диэн тыл дьиҥинэн соччо барсыбата буолуо. Санаалара бөҕөргөөн, арыллан диэххэ сөп дуу. Дойдулаах дьон буолан дьоһуннук сананан, ил, эйэ олохтоон, бэйэ-бэйэни кытта өйдөһөн, илин-арҕаа диэн арахсыбакка, хоту-соҕуруу диэн туоратыспакка, биир сүнньүн була сатыыллара, көрдүүллэрэ бу истэргэ сүрдээх үчүгэй, көрөргө сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Манна бэйэм санааларбын этиэм этэ. Эппитим курдук дьэ ил эйэ олохтонон саха киһитэ бэйэ-бэйэтин өйөһөр, убаһар буолан дьиҥинэн ол хаачыстыба былыр-былыргаттан баар, ол гынан баран буоллаҕына саха киһитэ сэмэй буолан атын дьону кытта туруулаһарыгар эмискэ уһукта охсубат, сыныйан көрөн, сылыктаан, хайата буруйдаай, хайата буруйа суоҕуй диэн. Онтон дьэ биирдэ турунар, түһүнэр кэнниттэн үксүгэр онтугата доруоптааһын курдук буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ билигин бу саамай болҕойон көрүөххэ наада киһи туругун. Ити туһунан наар этэбин. Биһи айыыларбыт, биһи үрдүкү көмөлөһөр күүстэрбит биһиэхэ турук биэрэллэр. Бэл диэтэр илбис хаан да буоллун, хааҥҥар баар илбиһи уһугуннаран, уол оҕо өлөрүн утуйарга холоон, күүстээх-уохтаах туругар киирэригэр көмөлөһөр. Иэйэхсит буоллун, иэйии туругун биэрэн киһини сымнатар, өрө күүрэн хаалбыт туруккун Иэйэн-куойан, сымнаан, ыллаан-туойан бараргар айыыһыт буоллун, айыы туругун биэрэн киһиэхэ айар-тутар, байанай буоллун, баат биэрэн киһини булар-талар кыаҕын уһугуннаран. Ити буддизмҥа үрдээх ханыылыы. Ол гынан баран мин буддизмы кытта тэҥниэхпин, ону кытта олохпун олох баҕарбаппын. Тоҕо диэтэххэ, биһи бэйэбит итэҕэлбит өксөкүлээппитин курдук сүрдээх дириҥ, силистээх, суол мутуктардаах, толуу умнастаах, бэйэтэ туспа көрүүлээх, дьиҥ былыргы киһи туругун бөҕөргөтөр, киһи кыаҕын арыйар улуу улахан сүдү күүһүн илдьэ сылдьар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ сөптөөхтүк көрөн, туругу күүһүрдэн, аҥардас биир эрэ хайысханан баран хаалбакка, холобура киһи хайаан даҕаны бу кыһыытын-абатын таһаарар кэмнэрдээх буолар холобура. Ол кэмҥэ кыыһыран-абаран, ыһыытаан-хаһыытаан бу өбүгэбит туругар киирэр, өбүгэбит харса суох туругар киирэр кэмнэрэ эмиэ баар буолар. Холобура, сүрдээх күүстээх этиилэр бааллар. Наайгыннар бэйэбит өлүөхпүт диэн, эбэтэр биир уолу ханна өлбөтөҕөй диэн, эбэтэр элбэхтэн элбэх, аҕыйахтан аҕыйах охтуоҕа диэн. Ити аата инньэ харса суох турукка киирэн баран дьэ ол туругун холобура эйэлээх кэмҥэ кини сымнатыахтаах хатаан араас турукка киирэр кыахтаах буолуохтаах. Аҥардас ол биир иэйии туругар киирэн баран арбаабыт ынах курдук таалан баран сырыттаҕына. Хайа баҕарар кэлбит барбыт үүрэ тарыйа сылдьыа. Ол иһин буоллаҕына хайа баҕарар омукка баар буойун куттаах дьоннор, булчут куттаах дьоннор, уус куттаах дьоннор ити барыта идэлээх, күүстээх-уохтаах дьоннор диэн буолар. Ол дьоннор уһуктаннар, бэйэлэрин кыахтарын уһугуннараннар Ол гынан баран, аҥардас эппитин курдук биир хайысханан баран хаалбакка, аҥардас ол кыһыаба кынатыгар уйдарбакка, эбэтэр буоллаҕына илбис хаан эрэ туругар киирэн хаалан баран онтон ырдырхыы сылдьыбакка, манна саха киһитигэр сиэрдээх сыһыан диэн, ол аата бэйэ-бэйэни өйөһүү, Саха-сахаҕа холобура эн эйгэҕэр өтөн киирбэт буоллаҕына, эн эйгэҕин тыыппат буоллаҕына, кинини кытта киирсибэккэ, кинини кытта айдаарсыбакка. Онтон араабылыыр дьоннор бааллар. Бу былыр өбүгэбит араап омугу көрөн баран наһаа даҕаны араабы майгылаах дьон эбит диэн ааттаан биспиттэрэ. Былыр сахалар элбэх омугу кытта алтыспыттара биллибэт, биллэр. Ол иһин буоллаҕына ити итиннэ уйгуурдума, кыргыһыы, араабылааһын, иирээки, иирээн диэн тыллар ити араас омуктартан кинилэр майгыларын көрөннөр Ону тылга тиспиттэрэ баар. Эн мин ата тыл үөрэхтээх буолбатахпын, олох маннык диэммин мөккүөрү тарда сатаабаппын көннөрү этэбин. Онно итиннэ дьэ дьону араабылыыр майгылаах дьон бааллар. Дьэ эн якуккун дии-дии сирэй-харах анньааччылар холобура. Ону сирэй-харах анньыбакка, кырдьык саха диэни туруулаһар наһаа наада. Бэйэбит саха дэнэрбит, күүстээхтик-уохтаахтык сананарбыт. Ол гынан баран Эдэр ситэ илик оҕону эн якут эбиккин дии-дии сирэй-харах астахха туох үчүгэйэ кэлиэҕэй? Туох да үчүгэйэ кэлбэт. Нараалааһын эрэ буолар. Ону киһи эрэ барыта уйбат. Эдэр уолҕамдьы оҕо уйумуон сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ холобура итинник сыһыаны тохтотон бэйэ-бэйэҕэ саха киһитигэр Сүрдээх сэмэйдик, үчүгэйдик сыһыаннаһан өйдөтөр. Манна дьэ оҕуруктаах өй баар буолла. Өйдөтөргө, булугас-талыгас оҕуруктаах өй. Эн өйгүнэн ыл, дьону өйгүнэн баһый. Туруккунан кыай. Хара күүскүнэн буолбатах тиийэн ханна эрэ хабархалыы-хабархалыы эн маны сыыһар эбиккин, эн маны туохтуур эбиккин диэтэххинэ, дьоҥҥун тэйитэн биһэр буоллаҕын дии бэйэҕиттэн. Ким оччоҕуна эйиин батыһыай, ким эйигин лидер оҥостуой? Оннук табыллыбат буоллаҕа дии. Оннук диэн сыыһа. Ол иһин буоллаҕына, бу сахаҕа аан бастатан тураммыт ылыныы диэн баар буолуохтаах. Бэйэ-бэйэни ылыныы. Уолаттар баҕар чэ кумааҕыттан алгыс аахтыннар. Ситэтэ суох биллэр. Ол гынан баран оҥордуннар ээ, ылыммыт дьоннор. Уолаттар баҕар тахханнар үчүгэйдик дьэ бу саха баарын биллэрэннэр хаһыытаан-ыһыытаан оһуохайдаатыннар ээ. Эйиин кэлэн ыкпаттар, түүрбэттэр, аны туораттан кэлэн тоҕо эмиэ этэн мөҕөн инник кыныллыба, маннык кыныллыба диэн. Өйдөөҕүмсүйээччи итиннэ кэлэн аҥардас өйдөөҕүмсүйээччи буолбатах, өссө өйдөөҕүмсүйэн баран олох бурдук кэлэн соҥнооччу диэн баар буолар. Ол соҥнооһун буоллаҕына итиннэ киһини илиитин-атаҕын баайан биэрэр. Аны уолаттар, дьарыктанар уолаттар иннэ олох санааҕытын түһэрбэккэ, күүскэ баран иһиэххэ тыллаат. Ылыммыт санааны ыһыктыбакка, манна еврей омуктар бааллар. Еврей омугу кэтээн көрдөххө, үйэтин тухары үүрүллэн-үүрүллэн, үтүрүллэн-үтүрүллэн, мөҕүллэн-мөҕүллэн, билэр кини ким да кинини хайхаабат, ким да кинини ытыс үрдүгэр кэтэспэт. Ол иһин кини төрүт кыһаммат, дьон туох дииригэр. Ол иһин кини төрүт кыһаллыбат үөҕэргэ-түрүйэргэ. Кини кэлбит сиригэр бэйэтин эйгэтин оҥорон киирэн барар. Ол иһин аан дойду барыта кыһыйар. Мин кинилэри холобур оҥостуохха диэбэппин кинилэр үрдэ хабыылаах дьоннор. Тыйыс дьоннор. Оттон саха киһитэ буоллаҕына аһыныгас саҥнаах айыы хаан аймаҕа, көмүскэс санаалаах күн улууһун киһитэ. Ону эппитим курдук ити хаачыстыбалары, ити майгылары наар биирин өрө тутан баран хаалбакка, эбэтэр бииргэ киирдин даҕаны онтон кыайан тахсыбакка, онтон эрэйи көрө сылдьыбакка. Уол оҕо киил мас курдук эриллэҕэс. Бу кыахтаах, күүстээх тостубат буолуохтаах. Кииллийэн-кииллийэн баран хатан хаалыахтаах. Кини бэйэтин бу билиҥҥи аныгы 88 албастаах олоххо бэйэтин араас албастарынан, оҕуруктаах өйүнэн, булугас-талыгас санаатынан өлөн-охтон биэрбэт оҥоһуутунан, уопсайынан былыргыттан былыргыны ылан көрдөххө сахаҕа кыайтарыы диэн олох суох, кыайтарыы диэн өйдөбүл. Кини кыайтарбат. Кини хайа эрэ кэмҥэ мөлтөөн биэрбитин билинэр. Мөлтөөн биэрдим диир быһырыыга. Кыайтардым диэн оннук кыһыйбат-абарбат. Ээ, көрүнүөххэ наада, көрүнүөххэ, истиниэххэ, күүһү-уоҕу мунньунуохха, суолу-ииһи тобулуохха наада диэн Оннук өйдөбүлгэ кэлэр. Дьэ ол өйдөбүлгэ кэлэн баран дьонтон кини суолун-ииһин булунан, саҥалыы көрүнэн-истинэн эмэ тыыллан-хабыллан турар. Ол иһин өлбөт үөстээх кини. Биирдэ кыайтардым диэн баран бэринэн биһэрэ эбитэ буоллар, оччоҕуна кини онтон ытаан-соҥоон айманан барара эбитэ буоллар. Кыайтарбыт аатыран ханна эрэ тиийэн бэйэтин бэйэтигэр тиийинэн биһэрэ эбитэ буоллар. Бүтэн бүтэн эстэн ырааппыт буолуо этибит. Мин саныахпар былыргы сахаларга бэйэҕэ тиийинии диэн төрүт суох. Ордук өссө дьахтартан сылтаан, арыгыттан сылтаан чөл туруктаах буоллахтара дии өбүгэлэрбит ол иһин кэллэхпит дии баччааҥҥы дылы бу хаҥаран чуопчаара сырыттахпыт дии. Ол иһин итиннэ уол оҕо туруктаах буоларыгар, эр киһи эрчимнээх буоларыгар Аҕа киһитэ санаата бөҕө буоларыгар, эбээ-эбээни харыстаһан, өйөһөн-убаһан, күүс-кыах бэрсэн, өһүргэммэккэ, бэйэ-бэйэҕэ кыһыйбакка барбакка, эн киирсэр буоллаххына атын, атын киһини кытта баран киирис. Ити ыҥырыы буолбатах, ити көннөрү сүбэ курдук. Ону тоҕо эрэ атын омугу кытта киирсэр кыаҕа суох буолар. Бэйэтин дьонун ылан кэйгэлээн биһиэ, онтон ханнык эрэ атын омук тиийэн кэллэҕинэ саллан-толлон туран хаалар, хаҥата суох баран хаалар. Инник диэн төрүт табыллыбат. Онон саха дьиҥинэн үрдээх күүстээх омук. Ол туттуна сылдьыбыппыт. Иннэ үрдээх улахан технология туттуллан, итэҕэлтэн тэйитиллэн, баттаҕа кыргыллан, ааты уларытан, саханы сахатын умуннаран, атын итэҕэлгэ киллэрэн, онон соҥноон, онон албыннаан Онтон дьэ харчы диэн киир кэлэр. Харчынан албыннааһын буолар. Нолуоктан босхолооһун. Эн сүрэхтэннэххинэ нолуоктан босхолоноҕун. Ити биллэн туран улахан күүстээх соҥнооһун аны кыһалҕалаах ыар олохтоох киһи хайдах гынаахтый эбээ бараммын сүрэхтэнэрим дуу диэн. Онтон аны атын арҕааҥҥы өйдөбүллэр кэлэллэр. Баай тот киһи дьэ бу бастыҥ киһи диэн буолар. Ол иһин өйдөөн көрүҥ эрэ, бу 19 үйэ, сүүрбэһис үйэ саҕана баай тот дьоммут дьэ таҥара дьиэтин бөҕөтө тутан, нуучча таҥаратын дьиэтин бөҕө тутан, онтон мэтээл ылаары, онтон куортук ылаары кэмэ оннук буолла, мин кинилэри сиилээбэппин. Ол гынан баран инник албыҥҥа билин киириэ суохтаахпыт. Билин була дуоһунаһынан аны дьоммутун албынныыллар. Төбөлөөх оҕус өттүгү барыта дуоһунаска атыыланан баран онтон аны ол албыныгар. Иннэ дуоһунаска киирдэ даҕаны билигин бу киһи хаптаҥнас буолан хаалар. Хата санаатын эппэт. Биир муостаны кыайан туттарбат. Тиэйэн турууласпат. Оннук турукка киирэн хаалар. Ол диэн олох мөлтөх быһыы буолла дии. Кинилэр инник диэбиттэрэ, кинилэр маннык диэбиттэрэ. Эп. Бэйэбит греспитин бэйэбит кыайан дьаһайбат. Оннук турукка киллэрэн кэбиһэллэр. Үөһэттэн дьаһайаллар, хаччыны кинилэр быһаараллар диэн буолан хаалар. Аны эмиэ ыҥырыы буолбатах, манна өйдөөн көрүөххэ наада. Дьиҥ кырдьык диэн ханна баарын ону көрүөххэ наада. Һин биир айылҕаҕар төннөҕүнэн тойон буол, хотун буол, һин биир айылҕаҕар төннөҕүн. Барар кэмин син биир кэлэр. Ол кэмҥэ һин биир эн бу бэйэн норуоккуттан, бэйэн аймахтаргыттан, бэйэн дьоҥҥуттан син биир тэйбэккин. Хайдах даҕаны ырааппаккын. Албыннаан, көлдьүннээн сылдьыбытын син биир арыллан кэлэр. Ол тыыннаах ардаххына кистиэххин сөп. Онтон өлөр-хаалар кэмҥэр дьэ бэйэн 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 иннигэр сууккар тураҕын. Манна дьэ хайдах буолуоххунуй? Уонна дьээн төһө кырдьыктаахтык сылдьыбыккыный? Төһө ымыйалаабыккыный? Харчы иннигэр төһө атыламмыккыный? Көҥүлгүн төһө быспыккыный? Аны көҥүл диэн өйдөбүл бар. Хаха көҥүл туһугар сылдьыбыт. Хаамай көҥүлүн өрө тутар этэ. Көҥүлүн көйгөтүтэн көмүс харчы туһугар киирэн биэрэр буоллаҕына, бу аата туруга суох киһи диэн. Бу аата олох бүппүт, атыыламмыт киһи диэн. Ол аата пахай бу кулут саҥнаах киһи. Бу киниэхэ туох даҕаны боотур тыына суох. Туох даҕаны киниэхэ бу дьиҥ көҥүл кут суох. Сирэй-харах анньыбаппын олох билигин биллэн туран араастаах. Эн байтай, ол гынан баран атыыланыма. Баайыҥ-дуолуҥ эйиэхэ үлэлээтин ээ. Эн баайга-дуолга үлэлээмэ. Харчы хамначчыта буолума. Баайга баайыллыма. Көҥүл буол. Эн баҕар төһө да үрдүк чыыҥҥа-хааҥҥа таҕыс, ол гынан баран санааҕын этэн баран хаал. Үүрдүннэр, түрүйдүннэр, һин биир үүрүллүөҥ, түрүллүөҥ эбит. Һин биир төһө да улахан дуоһунаска тахсыбыт буоллаххына, биэс сылынан һин биир бүтүөҥ. Үйэҥ тухары һин биир үлэлиэҥ уоҕа. Онно албыннатан дьэ тойон-хотун буоллум диэн өрө ыттар буоллах кыра чалаах киһи буоллаҕым. Ол аата быгаайыгы чалаах киһи диэн. Оннук буолумуохха наада. Дьиҥ кырдьыга этэр кэм кэллэ. Дьиҥ хахалыы тыыҥҥа төннөр кэм кэллэ. Хахалыы тыын дойдуну быыһыаҕа. Уорар талааһын оччо бүтүөҕэ. Ону сыстыганнаах хахалыы тыын Хахалыы тыыҥҥа эн киирдэххинэ, бу тыыныҥ тэнийэн баран иһиэҕэ. Эн онно лэбийэриҥ, эн онно кэпсиириҥ наадата суох. Барыта бэйэтэ бэйэтиттэн таххан иһиэҕэ. Онон дьэ, дьонум сэргэм барахаттар дьоллоох-оргулаах буолуҥ. Соргу диэн тылтан куттанымаҥ. Аны саргы диэн, харгы диэн эмиэ тылы кытта сибээстээх. Оччоҕуна олох туох да диэн хаҥарбаккар тиийдэр. Оччоҕуна олох тылтан барыта куттана сылдьар. Куттас саҥнанымаҥ хаһан даҕаны. Тылы өйдөөн, тылы билэн, өбүгэн туттубут тылыттан куттаммакка. Үтүө-мааны туруктанан, дьон туһугар сылдьан, дьону үүрэн-түрүйэн буолбатах, дьон туһугар сылдьан, үлэлээн-хамсаан, үрдүккэ талаһан баран иһиэхэйин. Сырдыкка дьаныһан таххан иһиэхэйин. Күүстээх-уохтаах буолуоххайын, көҥүл туруу буолуоххайын. Санаабытын этэ сылдьыаххайын, толкуйбутун тиэрдэ туруоххайын. Иллээх-эйэлээх буолуоххайын. Бары бииргэ тутуспутунан айбыт айыыларбыт, үрдүк үтүө күүстэрбит үөтэн биэрэр үтүө тыыннарын үс үйэ тухары тэнитэ туруоххайын, түөрт үйэ тухары тиэрдэ туруоххайын. Күүс-уох кэлэ турдун. Турук бөҕө буоллун. Хахалыы аныгы сымсах да тыл буоллар, эн биир ону наардаан сахабыт тылын умнубакка, сахабыт күүһүн, сахабыт тылын күүһүн сүмэтин сүтэрбэккэ илдьэ сылдьыаххайын, ыччаттарга тиэрдиэххэйин, тэнитэн иһиэххэйин. Оһуохай дуорайдын. Бириис туһугар буолбакка, дьон туругун бөҕөргөтөргө ырыа-тойук дьиэрэйдин, атын дьону сааратаары буолбакка, айылҕаны айхаллаан, айыылары уруйдаан, иэйии, айыы туругун биэрэн, киһи сүрэҕин арыйан, оонньуу-битии баар буоллун, эти-иһиини тэнитэргэ, күрэс эрэ былдьаһарга, көрү-нары эрэ туттарга буолбакка, эдэр саас эрчимин билэргэ, уол оҕо уйулҕатын тургутарга үтүө төһүү буоллун. Ыһыахтарбыт алаас-алаас аайы алгыс бөҕө көтөҕөн, сыа арыы бөҕөтө аллан, уйгу-быйаҥ эргийэн кэлэн, урааҥхай удьуора Уһун кэмнэргэ быстыбат уйгутун, самныбат саргытын аҕала турдун, биэрэ турдун. Айылҕаттан тэйбэккэ, күүс-уох куоттарбакка саха киһитэ барахсан сайдан истин. Дом, дом, дом. Дом диэн түмүктүүр тыл. Ити тылтан эмиэ куттанымаҥ. Оо диэн орто дойду доллоһутар дорҕоонноох үтүө дорҕооно. Ды диэн күүһүрдэр, искиттэн дьиппинийэн хаалбыты таһаарар. Ым диэн аттан миэнэ диэн барыта ым диэнинэн түмүктэнэр. Оҕом, ийэм, аҕам. Ону барытын ити дорҕооннору холбоотоххо, аан бастаан күүһүрдэн, искиттэн бүөлэнэн хаалбыт арыйан, онтон орто дойдуга олохтоон, оо диэн доллоһутан, онтон ым диэн түмүктээн бэйэҕэ иҥэринэн, от иҥэриннибит диэн буолар. Алгыс көтөҕүлүннэ, онтон ол иэйиитэ күүһэ-кыаҕа сүрэхпэр иҥэрилиннэ диэн инник өйдөбүллээх буолар. Бэйэ-бэйэни хааччахтаамыаххайын, көҥүл тыыны бэйэ-бэйэбитигэр быһымыаххайын, атахтаһар, туорайдаһар буолумуоххайын. Дьоллоох буолун, хоргулаах буолун. Махтал.